Häerzlech wëllkomm zu enger weiderer Trailer Reaction. Den Deadpool and Wolverine Final Trailer ass eraus. De Film start d'nächst Woch de Mëttwoch an elo kréie mer nach schnell virum Release e Final Trailer deen eis nach bëssen Bock soll maachen wat do kënnt. Ech hoffe mer derben Humor, flaach Witzer, Geschmacklos Szenen, dat erwaarden ech mer vun engem Deadpool, an dass Disney net ze vill seng seng Fanger, wat wollt ech elo soen, keng Ahnung, seng Fanger am Spill huet fir dat Ganzt méi harmlos ze maachen. Duerf op kee Fall passéieren, Deadpool muss an aller Hinsiicht mat all Szene driwwer sinn. Well soss mécht dat kee Spaass. Sou, an ech géing soen, mir ginn einfach mol eran, well ech wëll en zesumme mam Wolverine an Action gesinn. I know I turn everything into a joke, but I care. I wanna use that for something important. Do hu mer laang drop gewaart. I waited a long time for this team up. In my world, you're well regarded. You were an X-Man. Fuck that, you were the X-Man. The Wolverine. He's a hero in my world. Boah, Logan war krass. Logan war krass. Yeah, well, he ain't shit in mine. Scott used to beg me to wear this suit. Jo, dat Ganzt kënnt elo e bëssen an den Multiverse-Thema eran. Dat gëtt voll an d'Story agegliddert. Dat Ja, ech sinn kee sou Fan vun deem Multiverse Thema. Ech hoffen dass se et mat Deadpool a Wolverine besser hikréien wéi dat wat se an der Lescht maachen, well ech hu scho sou vill driwwer geschwat. Dat Thema Multiverse war hunn ech ursprünglech als eng cool Idee fonnt, spannend, kann ee vill mat man. D'Resultat dovunner ass, wat se draus gemaach hunn, ass dass alles wat passéiert net relevant ass. All Doud, all Ereignis, alles ass net méi relevant, well et zu allem onendlech Solutioune ginn. Ass net méi spannend. Menger, aus menger, aus menger Perspektiv fillt et sech net méi spannend un. Sou, dowéinst hoffen ech, dass mat Deadpool, dass et wéinst do e bësse méi interessant gëtt. So did Storm and Beast. But I couldn't have them thinking I wanted to be there. It was too late. It's only nine people, but my entire world is right here in this picture. And I have no idea how to save it alone, but you, you know how to save them. Eng Mad-Men-Uspillung, där sinn der e puer dran. Whoever you think I am. You got the wrong guy. You were always the wrong guy. Till you weren't. Okay, okay. Are you ready? Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine. Stop it. Ah, okay. Okay, den Trailer wierkt elo e bësse méi eescht. Ech denken awer net, dass et an déi Richtung geet. Den Trailer wierkt iergendwéi, mécht dat Ganzt epesch. Ech hoffen, et hëlt sech net ze eescht, dat Ganzt. Jo, muss ech éierlech soen, erniichtert mech elo schonn e bëssen den Trailer. Ech hat mer elo e bëssen méi Humor an deem Ganze gewënscht. Bon, wann dowéinter, also wann se wann se dat aus deem Grond maache fir aus dem Film net alleguerten d'One-Liner ze ze spoileren, fir datt een dat nach witzeg fënnt, dann fair enough. Mee den Trailer hypt mech elo net esou krass. Ech sinn Ech freeë mech op de Film, awer den Trailer mécht elo näischt, dass ech mech elo méi drop freeën. Voilà, jo, domat hunn ech dann eigentlech näischt méi weider dozou ze soen, bis op, jo, dat wat ech elo am Ufank gesot hunn. Hoffentlech mécht sech Disney net ze vill dran an an entschäerft dat Ganzt net ze vill. An fir de Rescht, jo, gesi mer jo dann an enger Woch, wat draus ginn ass. Dann verroden ech iech dat op mengem YouTube-Kanal hei, wou der dee Video hei och fonnt hutt. An der Rubrik Filmléift kënnt der dat Ganzt, kënnt dir iech dat Ganzt dann ukucken. An dann erzielt mer gären an de Kommentarer, wéi iech den Trailer do gefall huet, ob en iech och e bësse kal gelooss huet. Wéi gehypt op de Film sidd. An dann géing ech soen, war dat och schonn an da gesi mer eis an engem aneren oder am nächste Video erëm.